Merhaba, televizyonumuza şömine görüntüsü vermek için veya bir çerçeve, tablo şeklini aldırmak için YouTube'umuzu açıyoruz öncelikle televizyonumuza. YouTube'u açtıktan sonra buraya Wallpaper TV Art yazıyoruz. Bunu şömine için veya şömine için yapıyoruz bunu. Herhangi bir buradan şömine videosunu seçiyoruz uzun olanlardan. Daha sonra buraya basıyoruz. Buradaki reklamı atladıktan sonra bakın aynı bir şömine varmış gibi odamızda bu şekilde bir görüntü elde edebiliyoruz. Ses de oldukça güzel. Bir de tabloyu denemek istiyorum ben. Tablo için geri diyorum. Arama kısmını açıyorum tekrar. Bu sefer de Wallpaper TV Art çerçeve yazıyorum. Sonra bir de buradan tablo kısmından bir tane tablo var. Onu seçiyorum. Bu şekilde sessiz bir görüntü bakın. Odanızın içerisinde bir tablo varmış gibi görünüyor şu anda. Sessiz bir ortamda müzik açıp bu şekilde bir tabloda olabilir. Odanızda karanlık bir ortamda çok güzel gözüküyor. Veya şömineyi de deneyebilirsiniz. Diğer arama kısmındaki diğer videoları da deneyebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.